Πολύ καλησπέρα και άλλο ένα απόγευμα. Πού είμαι, με έχασα. Αρφεντομούτσου. Αρφεντομούτσου. Έχεις το καλό, αρφεντομούτσουνάρα μου λέει και ο Γιάννης. Σήμερα για όσους μας ακολουθούν στο Facebook, άλλη μια φορά, έτσι μοναξιά, ηρεμία, και σήμερα, λόγω του ότι λείπουν και οι αγαπητοί κύριοι, έβαλα ένα παιχνιδάκι το οποίο είδα τις προάλλες κατά λάθος. Το Lost in Random. Το οποίο μου φάνηκε πολύ όμορφο. Πολύ ενδιαφέρον παιχνιδάκι. Και ήθελα να κατεβάσω να το παίξω έτσι κι αλλιώς, οπότε ευκαιρία τώρα. Το είδα από μία streamer, τη Games Molders, και έχει πότε βγήκε, το 21, φθινόπωρο το 21 νομίζω. Ελπίζω απλά το μπαχατελουά PC να το τρέχει ok, να μην έχει προβλήματα. Start game. Εδώ πήγα να δω ότι τρέχει απλά ok. Long ago, in a land you might remember from your dreams, the power of randomness was celebrated by all. Those with dice would roll them to shape their destinies, and the bravest few would challenge each other in games of chance, epic tournaments, in which their very lives would hang in the balance. Εδώ ξεκινάει το tutorial. Μετά από αυτό δεν έφτασα, δεν είναι παιδί. Let's get that energy, Fortune! Ο τρόπος που λειτουργεί είναι ότι πετάς το ζάρι, κανονικά έχεις και κάτι κάρτες, οι οποίες εμφανίζονται κάτω δεξιά, και αυτές οι κάρτες κάθε μια έχει κάποια ικανότητα. Έχεις το σπαθί, ας πούμε, που είχε, το mace, το ξώ, ξέρω, παγίδες, έχει διάφορες κάρτες. Και κινώντας το ζάρι, παίρνεις τους πόντους που λέει το ζάρι. Αν πάρεις, ας πούμε, 4, έχεις 4 πόντους. Και ξοδεύεις, κάθε κάρτα έχει κάποιο post, και ξοδεύεις το ζάρι, ξοδεύεις τους πόντους αυτούς που παίρνεις από το ζάρι για να πάρεις την κάρτα, παίρνεις την ικανότητα.
φωτεινότητα πρέπει να είναι ψηλό και φαντάζομαι. Από ό,τι βλέπω τουλάχιστον feedback είναι ok. Challenge. Having a second thought. Τι να μου κάνεις χαμένε. Μικρό παιδί με βαράς. Τώρα θέλει μ' αρέσει πάρα πολύ. Πολλοί λένε ότι τους θυμίζει την Burton. Watch out! But that was in the era of the dice wielders. Φωνάρεις. Like all eras, it too would come to an end, fading into legend and mystery. Αυτό το βρετανικό, το narration, όλα τα λεφτά. Όπως τρελή φωνή πέρα από το Stanley Parable και έχει και Our το story begins later, in Wangrove, a small Little Misfortune. populated entirely by people who have never once been dealt a fair hand. Attention, Wanners! I am the Queen, and my dark dice will decide your fate. Random rule! See that, Bernard? You're a sixer. Oh, wow! I'm gonna live in the Queen's Dream Palace for the rest of my... Nuh-uh, you're a dirty 3, doomed to a life of fighting and misery. That's cheating. Well, so is having an almighty dice, Snake Eye. Stop, you guys. Wrap this up. We should really get going. It's just a game, sis. Even I promised Mom and Dad to get you home. Μπορεί να πάμε στον Εσπερινό. Really necessary. Come on, hurry up. Now we really have to run. Odd, wait! Stay behind me, sis. We've got to run home and hide. Now! Ναι, περίμενα να πω όμως ο σωστός gamer. Οφείλω να ψάξω γύρω-γύρω. Από το τι έχει. Τίποτα. Γεια και αντίο αγαπητοί φίλοι. Αγαπητοί φίλοι. Στο επανειδή. With what button? Wow, Ethan! That was incredible! Incredible! Who is this? Come on, let's get out of here. Έτσι γιατί μπορώ. Άλλη μια φορά. That's Nanny Fortuna. Works for the Queen, kidnapping children for her. Kidnapping? And so the Queen decreed that any child who has reached the age of 12 would be given the grand honor of rolling her one Τα tree. controls είναι λίγο. Which will reveal to them their place in the world. Check out this secret portal I see. We all of the children. It's an old troll's face.
It works for us. Nice work, Bernie. Let's All go. the Queen's wisdom is as wide as her power, which is infinite. Makes it very easy for all of you to do what she says. Since she is and ever shall be correct. And though you may feel a twinge of emotion when you watch your children move their limbs, ensure that you are feeling the correct emotion, which is joy. Joy that the Queen's Which is very grand joy that her one true dies and deigned the think of your offspring and joy. Yes, joy. Έλεγα να πάω να ψάξω, δεν έχει τίποτα, αλλά το μετάνιωσα πάρα πολύ γρήγορα. Then Fortuna, it's come to share with all of you. Prepare to experience this joy, citizen. For what does random do? Even, Odd, where have you been? We've been worried sick. I'm sorry, Dad. I tried to. There's no time. She'll be here any minute. Quick, get down. Και τώρα θα εμφανιστεί ο κράτος. Happy birthday. Oh, Even. And I got a present for you. It's Happy so birthday. cute. Make a wish. What an absurd. And the Queen said, every child of 12 years shall throw this supreme dice, and so it was. For random is fair, random prevails, and random rules. Be grateful, child, that the Queen herself is here for your special day. Του μαθές του παιδί τζόγου δεν τρέξει. Σχαμιέ. Now roll the dice, and let's see what kind of person you truly are. Ένα σω. It had been settled. At least, she'll be a sixer. Even. Oh, no. Stop it! And so, Fog's destiny came to be living by the side of the Queen up in the Sixer's palace, where, it was said, all dreams came true. But Even's nightmare was just beginning. Βλέπεις το live δεν έχει το καλύτερο frame rate. Αλλά και ποτέ να έχω το καλύτερο PC. Maud, where are you? Κάτσε κοπελιά περικλάψεις. Γιατί είμαστε και all alone today. Σταμάτα. Άιντε. Τάρι. Για να δούμε. Να τσεκάρουμε και τον ήχο. Γιατί είναι οκ. Beautiful. I'm coming for you, sis.
Hold on, Odd. Hold on, Odd. Hold on. Odd. I'm gonna find you, okay? Tell me where you are, Odd. Help me find you. Odd. I'm here, sis. I'm coming, Odd. Odd. Το δική. Ενδιαφέρον. Είχα μια πρώην που με κοιτάζει έτσι όταν έλεγα ότι θα βγω με φίλους σε κλαμπάκι. Το ίδιο βλέμμα είχε. More than a year had passed since her sister had been taken away from her, and in all that time, Even had never dreamed like that before. Even knew she was now awake, and knew this was the same house she'd lived in her entire life. But something seemed a portrait of Uncle Jinx. It was said he'd sailed the 7 seas and then drowned in the 8th. A painting of Aunt Cordelia. She could play every single musical instrument in one croft, which was impressive, but none of them well, which was markedly less impressive. An image of great-great-great-grandmother Waters. She was the woman who'd invented sliced bread, which made everyone very excited. Well, before then, they'd just taken great big bites out of loaves. An image of great-great-grandfather Peters. 200 years ago, he ate all his clothing to win a bet. Even supposed that was the reason this portrait stopped at the neckline. Πολύ καλησπέρα. Τι γίνεται, τι κάνεις? Ναι, μόνο σήμερα. Επιτέλους, μόνο σήμερα. Το κεφάλι μου σαν να καλύπτει τα γράμματα. Επιτέλους μόνο σήμερα, σκάσω λίγο από τους άλλους παλαβούς. Ο Γιώργος έχει κορονοϊό, οπότε κάτσε να ξεκουραστεί. Καλά είναι ευτυχώς, αλλά λαιμούς τέτοια. Ναι. Μόνο στο διάλειμμα. Έτσι. Παράνοια. Μας ψιλοχοντροπαράνοια. Oh, it was still very late. Or was it very early? And even didn't want to wake her parents. Even's father never told her stories. He preferred reality to fantasy. The physicality of hammers and nails to the ephemeral mists of dreams and fantasy.
bucket full of water. Evan's mother had always painted, okay. and she'd share with Evan the stories she'd hidden in her paintings. Wonderful tales of daring heroines and dashing adventure. She told her never to share these stories with the outside world. These stories might upset the Queen. She had eyes and ears everywhere. Odd shoes, little parts of her life, still dotted their house. It didn't make it a happy house, but that was fine by Evan. She never wanted to forget her sister. Είναι το story μέχρι στιγμής ότι αυτή έχει μια αδελφή, την Νολ, και σε αυτόν τον κόσμο όταν τα παιδιά κλείνουν τα 12 έρχεται η βασίλισσα, ρίχνει το μαγικό της ζάρι. Το παιχνίδι έχει να κάνει με σακιά, με κάρτες, με τέτοια. Και τα παίρνει και τα πάει στην περιοχή που πηγαίνει στον κάθε αριθμό, τότε στον κάθε αριθμό. Και είδε αυτή ένα φάντασμα και τώρα χαζεύω γύρω. These paintings showed stories Evan's mother told her were safe to share because they were true. Or so she said. Like the story of the card makers of Fivetown, who'd suffered a horrible fate. Μάλλον. Που κάνεις μια πίτσα σε αυτό, τι λες τώρα. Που σου Γιώργο να πεις καμιά συνταγή. Έτσι. Hit first, ask questions later. Evan stared at the toy, feeling the ground tilt beneath her. That was the exact same stuffed animal she'd given Odd on the night she was taken. Evan knew her parents would be heartbroken when they woke and found her missing. But she had to go. She had to know. Yeah, κάτι θα χαλάσουμε χατήρι. Αυτή είναι μια σταλίτσα ανθρωπάκια. Όχι, και μέσα στο σπίτι είχε διάφορα πράγματα που ήταν πολύ μεγάλα, εδώ τα σπίτια με τις αγιέρες. Αυτά όμως που είναι τεράστια, από πού προήλθαν? Ερωτώ. Μας τώρα. That glowing figure seemed to keep its distance from Evan. When she got closer, it moved further away. It was leading her somewhere. Μπορώ να πω ότι είναι αρκετά. Easy there, Even. What are you doing out so darn late? So Running like the old witch Uma put a curse on you. Ακολουθώ τα ίχνη ενός φαντάσματος. Ακολουθώ τα ίχνη της αδελφής μου. Ακολουθώ τα ίχνη δεν ξέρω πολύ, αλλά ξέρω ότι είναι σημαντικό. Oh, darling. You're trying to find your sister, aren't you? I'm afraid the past is the past, child. Ας είμαστε ευγενικοί. Ah, that spark in your eye tells me you're not fooling around.
I remember being your age once, I do. And I know how important imagination can seem. All right, I'll get out of your way. But don't tell your parents you saw me. Deal? You're quite welcome, young Miss Even. And stay away from the outskirts. Είμαι σίγουρος ότι θα στέει από τη outskirts. Όσον αφορά αυτό, 100%. Πολύ γρήγορα. Τίποτα. Wait up, please! Wait up! This was Onecroft, the world in which Even and her small family lived. Like all Oners, they hauled junk for the cargo ships that came and went in the night. All this labor was done for reasons that were never clearly understood. The Queen wielded, and no one would dare oppose her, and that was enough for everyone. Everyone, that is, except Even. Come on, Ben, just hit it. It's right there. He's trying, Lucky. Aw, shucks. I'm all out of potatoes. Whoa. Not bad, Even. I knew you could do it. Lucky shot, but I'm not impressed. Τότε I could do έχεις that τέτοια too if για I να wanted. μαζέψουμε No για problem. δουλειά. That was amazing, Even. Hey, shut up! Να σε καλά. Από εκεί πολύ συνεχίζω που δεν μάλλον το κανονικό. What are you doing here anyway? Yeah, Even. Are your parents letting you out after dark now? Το ίδιο ψέμα που έλεγα και εγώ στους φίλους μου. Ναι. Aw, that's so great. I know after Autumn had to leave, they've been more protective of you, and it's just so great to have you here to play, Even. At least you're new. These two idiots are getting on my nerves. Εσένα θα σε βαρέσω με το φεντό μου στο μάτι. Aw, shucks. I know I'm not the smartest, but I try real hard. Oh my gosh, I'm so sorry. Wow. Sensitive much? You guys are so touchy. Το κάνατε όλοι εδώ, γιατί στο έξω τόσο αργά. Well, I couldn't sleep. My 12th birthday is coming up. Mine too. Gonna get to roll the dice when it comes. I'm gonna be a sixer. I know it. I'll be saying bye to all you bloobs and hi to the riches of Sixtopia. I'm not a bloob. I'm a star. My mom says so. I'm not a bloob either. What's a bloob? You're getting a load of these bloobs even. Listen, Even, it takes two to be a jerk. One to be the jerk, and the other to be an even bigger jerk by pointing it out. Well, that's just her bad luck. Not the sort of thing I've ever had to worry about. Really? How come? Because my name is Lucky, and He meant how come Even thinks it didn't work out, Lucky? νομίζω ότι μπορεί να μου στέλνει ένα μήνυμα από την Σικστόπια με κάποιο τρόπο. Πιστεύω ότι θα ξέρω περισσότερα σύντομα. Ah, that's mysterious. I love mysteries. Have fun with your cool mystery, Even. See you later. See you later, my man. Give me the money.
καλό είναι ότι κάνει και συχνά. Α, εδώ είναι οι αποστολές. Χάρτης, οκ. Α, εδώ είναι οι κάρτες. Μάλιστα. Εδώ μυρίζει collectible stories, οπότε κάπου βρίσκουμε stories. Πόσο από όσο... χαμένο. Από όσο ξέρω, τα λεφτά τα χρησιμοποιείς για να αγοράσεις τέτοιες κάρτες. Έχει πραγματάκια, αλλά δεν βλέπω πολλά. Οκ. Ωραία. There. You saw it, didn't you? There it was again. Αναρρόψει τα πάθη. None shall enter the docks tonight by order of Her Majesty. Random rules. Μάλιστα, μάλιστα. Καλά, δώσουμε εδώ τα καφράκια. Δεν χρειάζεται να πω. Τι παίζει εδώ? Μυστικό βρήκαμε. Ή από εδώ πάει κάνουν πια. Έχει τίποτα? Δεν κάτι. Η μουσική του είναι υπέροχη. Μυρίζει λίγο Βρετανία η μουσική. Εγώ για τέτοια πράγματα είναι υπέροχη. Μου θυμίζει λίγο PlayStation, ένα λίγο Bugs Bunny, κάτι τέτοιο μου φέρει στο κόμμα. Το οποίο έχει υπέροχες μουσικές. Υπέροχες μουσικές. Rich stories. Πόσο και να μου γυρνάς την κάμερα, εγώ γύρω θα κοιτάω. Or whatever that spirit wanted, it seemed to involve bringing even here. But why? Random rules, even. Random. Γύρνα όσο θες την κάμερα, εγώ εκεί που θέλω θα την πάω. Είμαι ξωροκέφαλο, παιδί. Αυτό ελπίζω να μην είναι πρόβλημα με την κάμερα. Πώς τη γυρνάει, φίλε. Το ανεβαίνει. Το βλέπω εκεί borders στην πώς να πέσεις. Big city life. It must be so glamorous to be so cosmopolitan. So two-sided. Ωραία.
Από εκεί πρέπει να πάμε, οπότε εμείς ερχόμαστε από εδώ. Για όποιον τυχαίνει να βλέπει και δεν παίζει παιχνίδια, είναι κανόνας πάντα που πρέπει να πας ανάποδα. Κάτι έχει. Κάποιος ψιθυρίζει εδώ, δεν ξέρω αν το πιάνει στην εκπομπή, στο stream. Κάποιος λέει είδες το ψάρι, κάτι τέτοιο πρέπει να λέει. You've seen the dice. Πλην πλην να πω, αλλά από πού είναι αυτό το πλην πλην? That strange figure even knew that her fate was changing, that her future was suddenly filled with unknowns, and she also had the distinct feeling that she wouldn't be back home for quite some time. Δεν πάει από εδώ. Μάλλον όχι. Ωραία, δεν το... Τι είναι αυτό το τέλος? Μεγάλη, άμα τα ανοίξεις αυτό το μάτι να ξέρεις ότι την έφαγες. Πώς λέει ο Τζουβέλλας, φλόμπερ στο μάτι. Να βάλεις κατσάρι το παγίδες γύρω στο σπίτι σου. Λέει, αυτές οι κάρτες είναι πολύ όμορφα ζωγραφισμένες και σε κάποιες γωνίες φαίνεται λες και έχουν ένα αχνούμπλε φως. Pips. Τα μικρά περίεργα pips είναι όντα σε δύο πόδια και προπηδάνε μέσα στο γυάλινο βάζο. Τρώγονται. Even could barely make out what the ghostly figure was. It was beautiful, inscrutable, and there seemed to be a sorrow to her. No. We shall not go that way down. Κόκκινα φώτα. Αυτό δεν είναι λιμάνι, κόκκινα φώτα. There was no time to think. Even was either going home to her parents Δεν μας ενταλέσει κανένας, and with even more questions than before, or she was getting on that boat
Just felt the pull, beckoning towards something new. Oh, those are some nice cards you have there, kiddo. You find them yourself? Well, then, let me take a look. Maybe these old papers will notice something you haven't. Και με το όνομα Φιδωμάτης τον εμπιστεύομαι 100%. Well, look at these. Oh, these used to be everywhere, you know that? Folks would trade them on the regular. Used to have quite a collection myself. I got them straight from the factories in 5 Tropolis where they made them, you know. Mint in books. Of course, it was before the war. A lot changed that night. We're still dealing with the consequences. Κάποιος πόλεμος έχει. Yeah, look around you, Missy. This ain't what things used to be. This ain't what things are supposed to be either. The Queen, she distorted it all. Turned us from good, honest folks into Έχει πολύ ωραίο βοησάκι. whatever this is now. The most don't remember it. Only me. It feels like sometime. Όχι να φω, δεν σου φαντάζομαι ότι είναι κάτι σε συνέχεια. Οπ, πίσω. Εσύ τι κάνεις? Come here. Ξανακάνω, πρέπει να δω. Ένα βιβλίο με εικόνες από τα παλιά με απαγορευμένες ιστορίες. Σύλληξε και διάβασέ τες το βιβλίο της Ήβη. Άρα αυτά πρέπει να είναι... Α, σου λέει και πόσα έχει, δύο story pages. Από εδώ ήρθα. Να χατσάμε κάποιον, μπορεί. A long time ago in Random, dice were everywhere and used to decide everything. Wondering what to wear, what to create, who to become. Any question, as long as it could be answered with a number, could be found by the spark of magic contained within the dice. And the king and queen of Random were, well, decent to good. Life was wild. Life was free. Life was random. Και θα να φτιάξω ποιος είναι αυτός ο δεν πας που κάνει τον αρίσου. Πες να είναι ο ίδιος από το Link Scotch.
Εδώ τι ιστορία παίζει. Έχετε εκεί. Ενδιαφέρον. Έχει και κάτι άλλο παιδάκι. Και πως ξαναγυρνάει πίσω κάνει κύκλο. Δρόμος. Αυτά είναι ψέματα. Λεφτά, φράγκα. Run like the wind. Okay. Let's see how it goes. Μακριά μου να φύγεις. Ανέβαλε, ανέβαλε. Φράγκα. Σπάμε κάτι. Α, έχει χειρότερο. Πώς κατεβαίνουμε κάτω. Ένας θεός ξέρει. Ή πώς. Από εδώ πάνω υπάρχει τεχνά. Άλλη πλέον πέτρα στην τάξη. Άρα, από γύρω. Hello! Oh, goodbye! Πήγε. Α, ναι, εδώ πρέπει να τα ανεβάσω. When they were ready, or when they were brave enough, the most courageous in Random would embark on a great adventure, making their way to the Valley of the Dice. There, in that sacred place, they would choose the dice that they would carry with them for the rest of their lives. Although some would whisper that the choice wasn't fully theirs to make. Ωραίες ζωγραφίες. Ναι. Ξελεύθερη λάθος και έφυγε τα πάνω. Μαρία, Μαρία. Ξεχάσαμε για ένα φράγκο πουθενά. Ελπίζω πως όχι. Εδώ νομίζω έχει συγκεκριμένα χρόνια. Είναι και αυτά σαν collectible. Για να τα πάρεις όλα, πρέπει να έχεις όλα τα λεφτά. Έχει save? Όχι. Είναι μόνο το save.
παίζει κανένα παραδάκι. Οκ. Λογικά τα πούμε όλα. Πάρα πολύ λεπτά δεν ξέρω. Τα ψηφιστατικά είναι, οπότε δεν νομίζω. Εκεί. No. You don't get to come here. It's Marvin's spot. You get your Δεν το δω, ρε. Δεν σου έχω ανάγκη. Go away. Δεν θέλω να στεναχωρήσω, αλλά χωρίς να περάσει και από κάτω. What do you think I'm doing here? We're all trying to hide, kid. Now leave. This is Herman's hidey hole. A little stowaway chamber, my realm of adolescence that you're not invited in. It's my ticket out of this muddy town. Means something that's delightful, like my room here. Wow. You really are just a kid, huh? Όχι ρε, 30. Well, guess what? I myself was a kid once. Kid Herman. And now I'm adult Herman, and I'm getting out of here. Now go find your own spot. There are no... come on! There's got to be other spots. Go find them. Oh, for the love of... Fine. You little guilt tripper. I'll let you in. Oh, but before I do, we got ourselves some house rules. 1, be quiet. 2, don't touch anything. 3, be quiet and don't touch anything. Θα τα διαλύσω. Αυτό το έκανε στο μέταλλο. Αυτά. Πού έχει να σπάσω παραπάνω. Now, don't make me regret this, kid. I'm stowing away on a quest, see? If the crew here gets wind of it, both our gooses will be cooked. So just sit here all quiet like and don't do anything. Shh, quiet, kid. I can't believe it. You're already breaking rules 1 and 3. Yeah, look. I'll tell you what. Just hide between those boxes and don't make any noise. You want to know about me? Here's a deal. I'm off to find my son, see? I made it for the cardmaker district, 5 Tropolis, so whatever the queens call him these days. And quiet, kid, or you'll ruin the whole thing. Just go to sleep, kid. I'll wake you when we're there. Κανένα πρόβλημα. Αν μπορεί και στην πραγματική ζωή να το κάνω, ψήνομαι. Για να με ξυπνήσω όταν θα έρθει το The ρούχο. moment she'd let herself think about it, even realized she was actually exhausted. Tonight alone, she'd seen a ghost run away from home and boarded a ship traveling somewhere deep into the unknown heart of random. Would she ever return? It didn't matter. Odd was the only thing that mattered. With her sister's name on her lips, Even fell into a deep slumber. Πολύ καλησπέρα. Τι είναι, φύγει το...
Coming. Το live φωτάρα παίζει κανονικά. Γιατί εδώ με κάνει κάτι κόμξες. Α, ωραία. Γιατί εμένα με κολλάει από εδώ και δεν έχω εικόνα. Λέω, μου σκάλωσε τελείως. Οκ. Τι γίνεται, τι κάνεις? Stay right there. I'm coming. Ethan, I need you. This! I'm coming. Don't move. Don't move. Ethan! You're coming to help. I'm trying, sis. Hold on. I'm trying. Είσαι ο γκέι, συμπλώματα τέτοια. Περιττός πνευμόνια, ιστορίες. Το με όποιον βρίσκουμε με αγκαλιά στον πιάνο, φιλιά τον πιάνο, μια χαρά. Άντε το πιάνο. Όποιον βρίσκω αγκαλιά στον πιάνο, φιλιά τον πιάνο, χειραψία στον πιάνο, τρίβω τα μούρα, την μούρα που σαν τα σκυλιά, έτσι πηγαίνουμε και μυριζόμαστε. Δεν με τίποτα. Κρεμασμένη. Hello, Even. You're home. It's where you belong. What's in trouble? Trouble is odd. At least she'll be a sixer. A wanna is a wanna. Is a oneer. Is a oneer. When you're right, you're right. Even. Come stay with us. Do you want some tea? Say. Say. Τώρα είμαστε. Τα η ώρα είμαστε για ουζάκι τώρα. Ούζο και μαζί. Why do you need to see her? We've seen her before. Listen to your mother, Even. It's a dangerous world out there. Listen to your mother, Even. Stay here. Τι κάτι να έχω να παγάσω. Safe here. We'll never leave you again. Not ever. Not ever, Even. We'll always be here, Even. You'll always be her, Even. Her desires are odd. It's the only way she'll learn. Go. Even if you're lost. The Queen will find you. Ενδιαφέρον. Αρκετά ενδιαφέρον. Για να αλλάζει έτσι η κάμερα από εκεί πάνω θέλει να πάμε. Έλα μου. You've arrived, Even. Soon you will find your voice. Αυτό, εντάξει. Θα τη βρω τη φορμή, γιατί βραχνιασμένος ήμουνα. Καλώς Βασίλισσα. Τι λέει τώρα? Please. Please. I want to go. I miss my sister. I miss my parents. Your sister. They can't hurt you anymore. Hurt me? No, that's not right.
They never. I don't think they. They were denying you your future, robbing you of your true destiny. You're finally home. Ναι, πολύ καλό ακούγεται. No. This whole tank ship's falling apart, Sergeant. Today's a difficult day for you, Waterman. Take one of these bad boys. Σαν να βλέπεις ταινιάκι. Has even lost sight of Herman. She realized she'd also lost sight of her last connection to home. Okay, still alive. I can work with that. As long as I don't land on water, I should be able to work with that. Oh, find time to remember I don't know how to speak. She hoped desperately that she'd land somewhere near Sixtown, but the wind and the fates had very different plans for her indeed. Okay. Oh, where is this place? Δεν ξέρω. Θα μπορούσε να είναι και καζίνο όμως. Πού πάει από εδώ πάνω. Αυτά. Αυτά. Καθένα δεν πάει από εδώ. Τίποτα. Το ρίξω δεν πάει. Αυτό γιατί μυρίζει boss fight. She couldn't yet understand it, but even had landed in the middle. Something exceptional. These were the ruins of and the magic she could almost sense in the air wasn't about to give up its secrets that easily. Είναι τα φράγκα. Φράγκα. Give me all the φράγκα. Μ' αρέσουν οι ήχοι που ακούγονται. I must be the first person to come here in decades. Έχει κάτι. Από εκεί ήρθαμε, οπότε από εδώ τι έχει, φράγκα. Δεν ήταν τόσο εύκολο να βγάλεις φράγκα και στην κανονική ζωή. Για τον παιδί. Let's go. Γιατί έκανε save. Γιατί αυτό. Κάτι παίζει εδώ.
Μάλιστα. Μάλιστα. You crazy machine! Α, μόνο του πάει. I'm not your enemy! I'm just me! Οκ. Σαν. Έχει ποτέ με αυτόν, ναι. Όχι. Οκ. Μπορείς να κολλήσεις λίγο ακόμα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Τι κάνεις, σας όρεξη. Το ήξερες, φίλοι του, το άθροισμα των δύο απέναντι πλευρών στο ζάρι Hey, βγάζουν όλα 7. are you okay? Δεν το είχα σκεφτεί, αλλά ναι, έχεις ένα δίκιο. Έχεις ένα δίκιο. Μεταξύ τα ζάρια μου αρέσουν πολύ. Γιατί και μέχρι πριν πεις το παιδί μου έχει γενικά να κάνει με ζάρια. Από το D&D έχουν τα σετάκια τα ζάρια. Τετραπλεύρα, εξαπλεύρα, οχταπλεύρα, δεκάπλευρα, δωδεκάπλευρα, εικοσάπλευρα. Well, Άλλο ένα thanks for saving me back there. δεκάπλευρο. You were really, Νομίζω αυτά είναι. oh, well, heroic. Right. Okay. Talking to a dice. I better get going. You should too. This place is really dangerous. Oh, I mean, I guess you can tag along. The more the merrier, right? Okay, Ivan, keep it together. I'm talking to a dice now, Ivan. And to yourself. Τι έχει από εδώ πίσω. Έχει φεράκι από εδώ πίσω. Αυτό δεν έπαιξε μόλις. Πώς είναι ακόμα και πάνω. Interesting. Nice! Not a trap. Hey, those are mine. You don't just take things from people. Ugh, fine. You could hold on. I guess. Just digest them. Μου θυμίζει σε πιο ψηλό έχω τον Πινκού, πώς λεγόταν. Το κουινάκι εκείνο που ήταν πλαστελίνη. Watch out, Dive.
She's becoming alive too. Yep. They're attacking. Στην επίθεση, οκ. Είμαστε πρέπει να πετάξουμε. Έγινε. Τι λέει, αν θέλουν να τα ες. Οι κανόνες, ναι, που έλεγα πριν. It was clear that these were no ordinary cards, and Dicey was no ordinary dice. Something extraordinary was awakening. Oops. Σπαθή μπορούμε να λέμε. With each movement, the girl and her dice became more and more inseparable. Okay. Mechanics. Even didn't understand what was happening to her and her new dice friend, but she didn't need to. There was another, more obvious truth that she understood completely. She was truly and inarguably kicking robot butt. Kicking robot butt. Αντίγια. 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 Αντίγια, έφυγα. Τι είναι αυτό? Get something generous. Τι είναι από μένα. Τόξο. Εννοείται. Όχι. Πάλι καλά που να βάλουμε information. Maybe leaving that next time. Εδώ στη μέση θα κάνουμε και το πιο μαζί. Ouch! Αυτό που θα πετυχαίνει αυτά. Θα μαζέψουμε για ένα πόδι. Να φύγει το άλλο. Bye bye love! Okay. More cards? Oh, I wonder what these do. Listen, we're an incredible team, and as long as I'm going to be talking to you, I should probably know your name. Right. Well, how about if I just call you Dicey? Perfect. Well, let's see if we can find a way out of this place, Dicey. Έχει καμία ιστορία εδώ? Όχι, μόνο κάρτες. Δύο κάρτες. Ξέρω ότι τις κάρτες τις αγοράζεις. Τώρα που μας έδωσε από τις μάχες. Βρίσκεις κιόλας. Αυτό είναι άγνωστο. To the entities that slumbered in this long-forgotten world, even had just become interesting. And that was seldom good.
Δώσε τα κρυσταλλάκια εδώ. Δώσε τα κρυσταλλάκια εδώ. Α, μόνο σπαθί. Σπαθί. Give us what for, Dicey. Καλώς τα παιδιά. Blink dodge, ναι, βέβαια. Ναι, εντάξει, μας πω. Bye bye. Να δούμε. Ωραία, ένα τέτοιο. Even in Dicey, we're moving as one, an unstoppable fighting machine. Και ένα σπαθί. Whoa, Dicey! Maybe you back next time. Καλή όρεξη. Με συνοπτικές διαδικασίες. Και φράγκα. There's things that came out of your head. How do they? I'd be having a headache too. Right. Well, we'll have to talk more later. But for now, let's just focus on surviving, yeah? Well. Looks and then. Okay. Εδώ, κατά, φράγκα. It's like something out of Mum's drawings. Ίσως κάνει θόρυβο. Πύλη θα παίξει. Μπα. Δεν έχω. Σε κάποια κάρτα. Ας τα μυστήρια. Α, το θέλω, μου σου χάρη. Αυτός και σαν όπλο, απλά του πετάς πάνω στον άλλο και τελείως υπόθεση. Απλά μπορείς να μιλήσεις μαζί του. Κοίτα, αυτό το Σάρι ξύπνησε γιατί ήμουν εγώ εκεί και από ό,τι λέει περιμένει τον Dice Welter. Αυτός γιατί είναι ξύπνιος, αφού δεν υπάρχει κανένας.
Καλά τα λες. Από το στόμα μου το πήρες. Το άλλο από εδώ, μια ιστορία, ένα φράγκα. Ready, Dicey? Το στρέψουμε ένα φράγκα. I'm willing to take that as a yes. Να περιμένεις, κάνω τώρα. Σαν πολλούς κόσμους. Μαζί. Σημεία δεν κάνει καθόλου. Βρεγούς. Δύο. Κανένα απολύτως πρόβλημα. Α, 3. Ένα τοψάκι ωραίο. Θα αρέσουνε. Και ένα σπαθί. Πρώτα να φεύγουνε τα μικρά αυτά, να δίναμε. Πάμε στα παιδιά. Κάτω στα πει, μακριά. Εσύ θες να τις προς τα πίσω. Α, ωραία. Αυτά θα μας φανούν νομίζω αρκετά χωρίς. Βάλει μια βόμβα. Βάλω εδώ. Και καμπούμ. Γεια! Φραγκάκια βλέπω, φραγκάκια. Μέχρι να πεθάνεις στο ψωριχείο θα σε κάνω. Ναι και μετά. Δεν σου κάνει εσύ. Ναι, μόνο. Όχι. Πάτσα κατά λάθος το κιού. Хорошо. Ας φας μια πίσω πλάτη μαχαιριά τώρα. Άντε, γεια. Γάτα, φράγκα.
Μη με διώχνεις. Μη με διώχνεις. Για μια χαρά. Μέσα εδώ, περιμένω. I could not find anything. Ενδιαφέρον. These colossi were indeed colossal. Things were looking good. Yeah. And while I know it's always disappointing when what you thought was a novel turned out to be a very short story, all I can do is apologize. Δεν ξέρω αν το κάνεις και τέτοιες μαγιές. Όσο τώρα παράδειγμα. Θα στα καλά. Εννοείται το τζαμπαντάν. Και επειδή με λάτρες του λόγου. Προετόξω όλους. Νομίζεις, darling. Πας τροπαγλάμα είσαι. Τέτοιο. Οκ, δεν είναι παραπάνω, οκ. Τι πούμε δεν μου γέλεις. Α, το αγόρι. Α, το καθάρισα. Οκ. Dice Wilders Boom. Blood by the Dice. Εμπλοκημένος από τους Dice Wilder. Από τα παλιά, το κόστος κάθε κάρτας στο χέρι της Steven μειώνεται για ένα τόσο. All right, Dicey. You're quite something. Άλλο. Εκτόσεις Black Friday. I'm on a mission of revenge. Τι συζητάμε εδώ.
Στενοχωρημένο. Λιόντε. Αυτό είναι το γραμμικό σου όνομα, μάλιστα. Και να μην σ' αρέσει. Αυτό θα ήταν το όνομά σου. Let's go. Even and Dicey finally had a moment to catch their breath, take a breather, and Dicey! Wait! Έτσι, καλό δρόμο. Σε πουλάω έτσι απλά για τα λεφτά. Κάνει τίποτα. Λίνα, πώς είσαι έτσι? Γιατί είναι έτσι? Εκτός από το στομάχι μου. Και αυτό έτσι ακούγεται, απλά το πιάνω με τον τρόπο. You exactly, might I ask? Snake-eyed freak! Dirty one, daughter! You don't belong here, Wonder. Go back to your filth where you belong. Look at the dirty trash, Cyclops. My parents told me how Wonders live. Animals. Μάλιστα, μάλιστα. Look at the dirty trash, Cyclops. Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! What is going on here? The other kids, they said I was a filthy one. She is. She's not a sixer like us. Oh, the dice doesn't lie, children. Yeah, but she was just lucky. She's a oner. You can smell it on her. Oh, you think you're smarter than the black dice? I mean, no. I just... Oh, so now you're saying she is a sixer after all. So you lied to me either way. I mean... Lying should be punished, Odd. Don't you agree? You don't have to. I was just... Now, there's no room for pity. Either everything's fair or nothing else. Πόρνε, απόνε την καρδούλα μου, την έκανες κομμάτια
Lost in Round. Μέχρι στιγμής μπορώ να πω ότι μου αρέσει πολύ σε παιχνιδάκι. Σίγουρα θα το κάνω 100% μόνος. Γιατί φαντάζομαι την άλλη εβδομάδα πάλι θα είναι ο Γιώργος. Water! Off to the garbage for you! I'm not garbage. Well agreed! What's this? Lunchbox? Ha! A living lunchbox! Monster! I'm gonna tell the fire! Well, we're here. Let's see where here is, Dicey. Fraga. Give me the fraga. Even had a feeling. Call it a hint. Εγώ το άκουσα ότι μεταξύ να κάνουν σύγκριση. Would you open that door? All it would take would be a roll or two. Always look back. I had a feeling what's correct. Καλό στον φίλο μας τον φάντασμα. Yes, I was just going to say that. But what did it want? Did you hear? The new moon is finished. Αυτό είναι τέρμα. It's wonderful to finally look up at the sky at night and see two perfect moons. Σε αυτούς δεν μιλάω για να έχει λίγο πιο πολύ gameplay. Front δεν θα το πάμε λογικά όλο. Είδε! Good morning, world! It's a beautiful day! My favorite kind! Any second now. Oh, curse it too. Though I suppose you can't have the sweet without the sour. Attention to town. Now hear this. Her will is now manifest. Long may she reign. Random rules. Oh, a 2! What a delightful! Way to make a perfectly awful day even worse. Another dreary day, everyone. Just muddle through this horrid life until death finally claims us. Yes. What? Hello, modified? Nice to meet you.
Πάρα μικρή ιδέα. You don't belong here. You don't belong here. Why would you talk like you're darling? You don't belong here. Oh. Καλό, οκ. Φύγει το ποντίκι. Θα πατούσα τερματισμό ρίς κατά λάθος. Χάλκο. Από εδώ διάδρομος ίσως είναι. Πρέπει να πάμε κανονικά, οπότε πάμε από την άλλη. Οπ. I've got Okay. Cards. I got cards here, the greatest cards in the land. From my body to your hands. The very same. Why, I've got the best cards in all of Two Town, only for the most discerning of customers. Ooh, I can tell you've got an eye for cards. Always terrific to meet another connoisseur. Manny Dex, at your service. Πού τα σκέφτηκαν, το design, πού το σκέφτηκαν. Naturally. You know, I've often been heard to remark that life is like cards. It's not so much the cards you've got, but how you play them, yeah? Plus, life is also small, cheap and random, and yet utterly enchanting. All like cards, isn't it? Now listen, since you're a fellow connoisseur, and since business is slow, I'm going to do you a solid, mate. Old Manny Dex is going to give you a lovely binder to hold your cards in, on the house. We'll just need to teach you how to use it. Card binder. Okay. Και τσελάζει. Δεν έχω άλλους έτσι κι αλλιώς, οπότε... Okay. Now then, what with that shiny new binder with all those blank pages in it, you're probably in the market for some new cards, eh? Good news! It just so happens I've got the greatest cards in the land from my body to your hands. Ha! And at the best prices too. Δεν ξέρω τι είναι και damage. Όπλα βγάζει κάθε φορά. Τι είναι. Και βγάζει.
slow down. Each crystal is worth... Οκ, παραπάνω λεπτά. Σπίδα. Φοράγκα τα έξτρα. Και... αυτό είναι καινούριο. Τι είναι? Μια σπίδα, σίγουρα. Σίγουρα. Defense. The best defense is offense. The damage. So when breaking we also take down. Δεν έχω λεπτά. Θα το πάρω. Πες κάτι που να μπορώ να πάρω. Να το ξέρω. Oi, Matty Neck's here. Card in. Nice. Τα βάλε μόνο. Oi, Matty Neck's here. Card in. Even was beginning to learn a lot about this new part of random, but not, unfortunately, how to escape it. The door was locked. Perhaps someone nearby was in possession of a key. The Queen's Royal Robot Guard. She had to think fast. She had to roll the dice. Bye bye, love. Οπότε κάνει και τέτοιες πιέσεις. Εννοείται. Τι είναι? Τσάπα είναι, μπορούμε να το πάρουμε. Και ένα ωραίο σπαθάκι. Και μπαμ στα μούτρα σου. Αου! Αυτός είναι πιο γρήγορος. Το χέρι πάνω από το space. Μόνο έναν τώρα να κάνει. Νομίζω φίλε μου ότι ήρθε αυτό. Κι άλλος φίλος. Έχει την καθαρά. Έχει την καθαρά. Γκάφρα, γκάφρα.
Γεια σου φίλε. Εμείς. Παίρνουμε το Dog Strip 5. Α, just this thing. Μπράβο. Τέσσερα πάει. Οι μελάτες των τόξων, αλλά αυτό είναι πολύ δυνατό για να τα αφήσω. Δυνατότητα, όχι. Και έκανε πιο λίγη σημεία, αλλά βαράει πάνω του. Και αντίο. Και αντίο. Όχι άλλος φίλος. Φίλε, πριν απ' όλα, κάτσε από εδώ. Μάνε. Λοιπόν, αυτό θα κάνει πιο φθηνά. Οπότε αυτό βάζει ένα, οπότε thanks a lot. Ας κάνουμε μια. Αυτό ήταν. Και 110 φράγκα, δεν κακό. Αυτό για κάνα καλοπριμένο πράγμα. Πόσα βιβλία έχει? 2 βιβλία. Α, με έχει τίποτα προς να πέσω? Όχι, αυτό είναι, τι θα έχει. Such a clever boy. Αυτό ξαναθόμαστε σε αυτόν. Έτσι κι αλλιώς, οπότε ας πούμε. You, come here a tick. No. Thanks for the money. Life was insane and beautiful. A glorious mess. Those who wielded dice would challenge each other in grand board game tournaments to win favor from the king or queen, or even just each other.
The rules were wild and capricious, the games even more so. And everyone in random loved them, and the dice wielders themselves, with all their heart. Γιατί άλλο, μα... Δεν το βρήκα. You, come here a tick. Για... Βρήσε άλλο ένα δρομάκι, το οποίο δεν ξέρω που πήγε. Προς τα πίσω. Αλλά... μετά δεν ήταν από πώς πήγαινε. Είναι τέτοια. Όχι. Από εδώ κάτω. Δεν ξέρω εκείνος ο δρόμος που πήγαινε. You dealt a bad hand, have you? Ah, trade it in for a new one with me. Old Matty Dix. Μ' αρέσει που το λένε. Μένει Dix. You don't belong here. You don't belong here. Είχες... πρέπει να μιλήσουμε με αυτούς. Δίνω πώς το λες. You don't belong here. What are you looking at? Oh, no. No, I did. We've got enough problems here without strange weirdos wandering around town. Just keep telling yourself that, kid. And while you're at it, I seen you when the dice got rolled, and you don't belong here. But it seemed to even that there were two sides to every story, especially here in Two Town, where even the residents seemed to be of two minds. Oh, God. Μια αυτό. Φαίνεται πολύ ενδιαφέρον. Let's leave. In my... Και πάμε εδώ. Fish, up in nose, up in... well, everywhere. Let's trade. Γιατί αν έχεις και είναι πολύ γνωστό. Boy, kid! You want crispy twins? Kids love crispy twins! Sinner, sweet soup, get your soup here. Oh, yeah. Sinner, sweet soup, get your soup here. You're going to find me. I can get there. You're going to find me. Now! Now! Let me attack by robots! Τώρα έρχομαι μισό λεπτό να σε τράξω. I got 50% off sale. That's twice as cheap as Και normal. μετά πάλι θα αργήσω να έρθω γιατί θα ψάξω και άλλα φράγια. Αλλά κάποια στιγμή θα έρθω. Μην στεναχωριέσαι. Κάποια στιγμή στο μέλλον. Get your dreads wrong. Straight out of the tube. Ένα, δύο, εφηβεία. Get your please your food here. Smooth and silky. So they're the only ones I carry. Oh, cool dice costume, kid. Careful you don't get The heart of Two Town was even greater and bigger and scarier than in the most outlandish stories she'd heard the Junkers tell in one grove. Hi, I'm Harry Twofold. Hi,
I'm leftovers. I don't care. Πού πας εσύ? Well, thank you. That's a spiffy nice costume, kid. My grandmother told me about him. I've been attacked by robots! By robots? Oh, hello. Thank you. Thank you. Equivalent. Τι είναι βρεκάς μάθω, Πέτρε. Έλε, σταματά. Thank you. Ου. Σίγουρα εκεί. Σίγουρα εκεί. Ένας τους ξέρει. Εσένα σε κρατάμε. Όχι, πούσαμε. Φύγε πίσω. Και εσένα σε τσιμπάμε. Και εμένα βαράει. Είναι καλύτερο. Ένα. Δύο. Τρία. Ωραίο χέρι. You saved my bacon there, kid. You're welcome. Let me repay you with a deal. I'm looking to trade a weird-looking four-sided skull for a gobblegregger. That'll be just the thing I need to gobblegreg my way out of future robot trouble. What do you say, kid? You don't know what a gobblegregger is? Forget it then, kid. Οκ. Τώρα μίλησε στη γλώσσα μου. Και εδώ πρέπει να είναι.
είχε. Κάπου είχε ένα... Α, εδώ είναι. Μελμιάση. Save the little Joe. Words for sale. Who wants to buy a word? Get one for free. Syzygy. Okay, side quests. I've got up my sleeve, it's the number of kids, cut me nose, and no, it's everywhere. Let's trade. I've got a card up my sleeve, in my kids, cut me nose. The door to Three Town. Alas, the door was sealed shut, and only a roll of a 3 would open it. But Evan's friend was 1 dot short. He could only roll a 1 and a 2, and Evan would have to find a way to upgrade him. Strange. What's up with these little guys? I wonder if they could fix you. Καλά, ας το κάνω από έξω και δώσω την άλλη περιοχή. Well, young guys, defeat all enemies. It's that simple. Μπράβο. Αστήρισε. Εσπάτε εκεί και θα φάτε όλο το δρόμο σου. Seemed as though Dicey was affecting that giant board game. Bubble that slows time up here. Bye bye, love. Whoa. Focus. Who will win the game? We shall soon find out. Έχει βγει κανένας άλλος. Όχι ακόμα. Incoming trip. Bye bye.
Ου. Σε τσάπους. Spain Indians. Κάτσε σε ένα σημείο, ρε. Άντε, μπράβο. Θα μέχρι ένα άλλο επτάμενο. Κάτσε σε ένα σημείο. Destroy all enemies and all demons! Το τσιμπάμε. Αυτό το τσιμπάμε. Αυτό το τσιμπάμε. Αυτό το κρατάμε. Αυτό το κρατάμε. Και αυτό το τσιμπάμε. Oh, time bubble has appeared. Come here, darling. Thank you. Εσύ είσαι παρελθόν. Bye, lovely. Λοιπόν, χρειαζόμαστε κάτι, αλλά για να φτάσει στο τέλος. Γύρισα. Τίποτα. Το καφέ.
Δεν βλέπω κανένα πάρα άλλο. Τελικά βλέπω. Οπότε... πάμε να πάρουμε καμιά κάστα. Να κάνουμε και ένα save. Και νομίζω ότι σιγά σιγά ήρθε και η ώρα. Αλλά αυτό μπορεί να έχει τρελώσει έτσι. Τι μπαίνεις. Αυτό πρέπει να... κάτω έχω μόνο καλό. Bye bye. Will never fall down when you've built it. Και στη θέση μπορούμε να βάλουμε ένα τέτοιο. Ωραία, μια χαρά. Γεμάστε ευκαιρίες, πιστεύω στο ένα τέτοιο. Nice. Man needs help. And lo, did the number 2 come to rest. Oh, it was... Για να μιλήσουμε σε κάποιον, μήπως κάνει save έτσι. Hello! Can I interest you in a potion? Wait a minute. I don't know you. I only sell potions to my regular customers. I don't give out my art willy-nilly. You're not from around here, are you? You must feel lost. It would be logical to give her a summary of the town that she finds herself in. I was getting to that. Jeez! It would be logical of me to give you a summary of the town you find yourself in. As you may have noticed, we're big into duality here. Even though it has its not unsubstantial downsides. By the card makers, I'm speaking, Jorid! Split personality, though ours is more unfortunate than most. Jared and I don't agree on very much these days. Yes, though, more by necessity than choice. Don't tell him, but my business partner lacks the imagination necessary to... Imagination? You're a mad scientist! You lack the business acumen, or even the base financial literacy to... Don't start with me, Jorid. As you can see, Jorid and I are in conflict a lot. We want different things in business, in life, in love. In that some of us don't want love because it's an illogical distraction. And some of us want to get mad kissy. Also, we are at loggerheads over the direction of our business. But not for long. I am working on a potion to decide this once and for all. Yes, a potion to decide who is in charge. Whoever drinks it will be the leader once and for all, regardless of what the dice say. Which will be me. You misspoke. As anyone could clearly see that I am intended to be the one in charge. If you simply reason it out, you'll see that, you know what? I have had it with your condescending and your precious logic. An emotional and frankly embarrassing response, dare I say, cringe-worthy. You two enjoy talking. I'm out of here. La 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 la, can't hear you. La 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 la, can't hear you. We have a few moments of privacy. There is one thing. That potion I mentioned.
I need ingredients to finish it. And I'm afraid time is of some matter because my partner is working on a similar potion. One that will lock me out for good. It's logical, therefore, that I finish my potion first. So, if you'd be so kind as to find what I need before that happens, I would appreciate it. I can barely hear you with these fingers in my ears, but that sounded like a yes? Excellent. I require 3 blooms. Unremarkable organisms distinguished by their loud screams. Listen for their sounds, and you'll find them. And don't worry about harvesting them for my experiments. My research indicates that it is actually quite ethical and logical for me to do this. I assure you it makes no difference to them. They loathe their existence all the same. All I require is that you find 3 blooms for me, and I'll have all that I need. Oh, and there's a mighty reward in it for you. In conclusion, what I've said is highly intriguing, and if I were you, I'd go find those blooms. Promptly. Farewell, kind stranger. He's gone, yeah? Perfect! Listen, before you go, that potion that we're working on, I need ingredients first to finish it. Because as soon as he gets control again, my partner is going to invent a potion to lock me out for good. There's no stopping him. It's logical. So, if you'd be so kind as to find what I need before that happens, I'd be much obliged. Perfect! Oh, perfect! Okay, I'll need 3 blues, same as him, but you need to give them to me. Oh, and there's a reward in it for you. I know, it's so intriguing. If I were you, I'd go find those ingredients to discover what it is. Okay. Well, have you gotten the ingredients yet? It's logical. Okay. Και κι άλλη αποστολή. Child, yes, you. Come closer. You, child. I believe we can be useful to each other. Not in a direct way, but there is something else you may be able to achieve in the meantime. You see, I've noticed that you have a dice with you. Indeed, indeed. I am just speaking hypothetically. So, let's say, hypothetically, you have a dice, which of course you don't, which means you, hypothetically, have experience in their identification and true nature. I've heard tell of a dice circulating Cellar Street. Of course, it's been so long since a true dice has been here. People don't entirely recognize it for what it is. And if these rumors were true, well, I dare say you could be the one to find it. The folks dimly sense it has value. They treat it as something rare and unique, say a fossil, not knowing its true value, its true nature. I believe someone like yourself could trade for it, or at the very least, trade up to it. Hypothetically, of course, and if you did hypothetically succeed in possessing such a dice,
Well, I'd be interested. And I'd make it worth your while. Worth your while, indeed. Oh, goodness. I've told you all I can. All except that I've heard whispers that someone is buying work. And that would be where I make yourself useful, child. And then you give it to me. Okay. Μην πάρω το επιλέξω. Μπα. Τέχνικο σχόλιο. You can't hear that, can't you? That noise! Dang it! I'm trying to sleep, and that blabbed bloob is up on my roof making a ruckus. It's those dang... Oh, I don't even know what they are. All I want to do is... Quiet. You'll help, won't you? I'll reward you on some thank you, which will happen. Please don't dawdle now. Some of us are trying to sleep. Και πάμε να πάρουμε και το reward από αυτόν. Reward από αυτόν από κάτω. You little one. Τι καταφράγκα και εσύ. Φίλε. Αυτό ήταν το Lost in Random. Νομίζω είναι ένα πολύ ωραίο παιχνιδάκι. Νομίζω αρκετά νόστιμο. Δεν έχεις όρεξη. Α, εντάξει. Τα απέκτησες. Και είσαι ακριβώς από πάνω μου. Ενδιαφέρον. Αυτό ήταν το live για σήμερα. Μπορώ να πω ότι μου άρεσε πάρα πολύ. Σίγουρα θα κάτσω να το παίξω μόνος. Γι' αυτό δεν μιλούσα και πολύ με πολλούς στο παιχνίδι. Τα χρώματα, τα vistas. Το game mechanic είναι έτσι κάτι... Πώς να το πω, κάτι special, παιδί μου, δεν γίνεται συχνά. Συνήθως κολλάνε με την πεπατημένη. Πολύ ωραίο παιχνιδάκι. Και νομίζω ότι σιγά σιγά ήρθε η ώρα να σας χαιρετήσω και εγώ. Πρώτα με εικόνα και μετά με ήχο. Να έχετε μια υπέροχη εβδομάδα. Μια υπόλοιπη τρίτη ωραία, νωρίς συναχώ. Και θα ξαναλέμε την Παρασκευή στις 9
Εγώ και ο Γιάννης σίγουρα, ο Γιώργος θα δείξει. Να είναι καλά το παιδί πρώτα και μετά βλέπουμε. Και την Τρίτη στις 6. Καλό βράδυ.